Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Любовь Васильева. Өлүөнэ өрүс хамсааһынын бүгүн киэһэ алта чаастааҕы туругун билиһиннэрдэххэ, муус аллара кирбиитэ Хаҥалас улууһун Иһит бөһүөлэгиттэн сүрбэ километрдаах сиргэ кэлбит. Манна кутталы суоһуур муҥутуур таһым 960 сантыметр буоллаҕына, уу көрдөрүүтэ билигин 719 сантыметрга тэҥнэһэр. Онтон муус үөһэ кирбиитэ Өлүөхүмэ куоракка баар, күн устата муус 304 километры барбыт. Покровскай, Дьокуускай эҥэринэн муус хамсааһына ыам ыйын үһүс-бэһис күннэригэр күүтүллэр. Маны таһынан республика атын өрүстэрэ эмиэ эстэллэр. Ол курдук муус хамсааһына Чаара, Витим, Өлүөхүмэ өрүстэригэр бэлиэтэнэр. Уу таһыма орто. Оттон Алдан өрүскэ муус аллараата Томмот бөһүөлэгэр үөһэ кирбиитэ Угайаҥҥа баар. Бу эҥэр хойуу муустаах. Маны таһынан бу күннэргэ Бүлүү өрүс эстэрэ күүтүллэр, Сунтаар бөһүөлэгэр номнуо кыра хамсааһын биллэр. Ити кэнниттэн ыам ыйын 17 күнүттэн Сүрбэк киһигэр диэри Халыма, Дьааҥы, Индигирка өрүстэр эстиэхтэрэ. Билигин республикаҕа халаан туругун кэтиир хас даҕаны оперативнай бөлөх тэриллэн турар. Ыксаллаах быһыы-майгы управлениета Өлүөхүмэ, Хаҥалас, Амма, Алдан, Уус Майа улуустарын олохтоохторун сааскы халааҥҥа бэлэмнэнэн, туһааннаах малы-салы, ынах сүөһүнү үөһэ сиргэ көһөрөргө ыҥырар. Уу таһыма тахсар түгэнигэр эвакуациялыыр пууннарга тиийиэххитин сөп диэн иһитиннэрэр. Исит критический уровена 905 сантиметр, Якутскай куоракка диэри 300 километр курдук хаалла. Онтон үөһэттэ билигин даҕаны Өлүөхүмэннэн устаһытар. Ити билэрбит курдук сүрдээх уһун ледоход буолла. Холобура, бу иһит уонна Өлүөхүмэттэн икки ардын ылан көрдөххө 300 курдук километр. Оттон Амма өрүскэ муус бүгүн күнүс биир чаастан устан саҕалаата. Аллара кирбии Абаҕа нэһилиэгэр чугаһаата. Муус хойуутук устар. Бүгүҥҥү туругу улуустааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Амма өрүскэ уу таһыма эмискэ үрдээн соһутта, ол курдук күнүс 12 чааска өрүс ыраас мууһа суох турбут буоллаҕына, биир чаастан муус халҕаһалыы анньан устан барда. Уу таһыма муҥутаан бүгүн икки аҥаар чааска 867 сантиметрга тиийэ сырытта. Ол кэннэ көҕүрээн киэһэ алта аҥаар чааска 853 сантиметр буолла. Лентаах устан эрэ иһэр мууһу ханна да хайаабакка айаннаан иһэр кэмигэр хаманнык улахан уута. Онон бу ханна эмэ иҥнэн хаалар күннээх бу өссө өссө улаатыан сөп. Бу иннинээҕи күн Бологур нэһилиэгин сырдык учаастагар муус хараһарытта. Онуоха Амма Наахара нэһилиэгин Саһыл учаастагын олохтоохторун көһөрдүлэр. Саһыл диэн учаастакка уу чөкөһүтэ. Онтон бөөлүүн онно олохтоох түөрт дьиэттэн 12 киһи, ол биир ол иһигэр биир оҕо, 33 ынах сүөһү үөһэ уу сиригэр эвакуацияламмыттара. Уһун Күөл уҥуор олорор Амма нэһилиэгин олохтоохторо арыыланан хааллылар. Онон олохтоох дьаһалта оҥочо туруоран дьону туоратыыны тэрийдэ. Кириэстээх үрэх уута хойуу учаастагар барар муостаны эмиэ ылла. Билигин муус хойуутук устар кутталлаах уорай учаастага аһарда. Ааспыт икки чааска уу икки сантиметр эбилиннэ. Онон ыксаллаах быһыыга хамыһыйа дьон сэрэхтээх буолалларыгар өссө төгүл сэрэтэр. Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениета, Амма. Россия президенэ дойду биэс бастыҥ үлэһитигэр кыһыл көмүс үлэ геройа бэлиэни туттарда. Владимир Путин племенной сүөһүнү иитиигэ ситиһиитин иһин удьуор бааһынай хаһаайыстыба салайааччытыгар Үлэ албан аата уордьан толору кавалерыгар Уус Алдан Республика бочуоттаах олохтооҕугар Михаил Готовцевка Россия үлэ геройун аатын иҥэрдэ. Сиһилии Александра Соловьева кэпсиир. Байаҕантай нэһилиэгин удьуор бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Михаил Готовцев бу курдук убаһалаах алааска сайыннары-кыһыннары сүөһүлэриттэн илиитин араарбакка түбүгүрэр. Үйэтин сааһын тухары ыанньыксытынан сүөһү көрүүтүнэн дьарыктаммыт туруу үлэһит племенной сүөһүнү иитиигэ өр сыллаах уопута тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар уҕараабат кылаат. 66 сыллаахха оскуола бүтэриэхпиттэн олохтон ыанньыксыппы. Онно буоллаҕына күрэхтэһии буолар этэ, онно буолар үчүгэй ынахтарым оҕолорун наар хааллараммын бэйэм иитэммин оҕордук туохтааммын элбэтэммин 5 тыһыынчаттан таххалыыны биир ынахтан көрбүтүм. Михаил Готовцев Ленинградтааҕы ветеринарнай институт кэннэ төрөөбүт төрүт дойдутугар төннөн күн бүгүнүгэр диэри үлэлии-хамсыы сылдьар. Герой ыанньыксыт сэттэ тахса сыл Саха сиригэр үөскээбит Сементальскай сүөһүгэ Америкаттан төрүттээх Галштинскай фризскай оҕус сиэмэтин холбоон ыраас хааннаах, үрдүк сыалаах өлгөм үүтү үрүлүтэр саҥа боруоданы үөскэппитэ. 30 ынахтан биһи 60 тонна 60 тонна үүтү сылга туттарабыт. Туттарыыта ол аата биирдиин ынахтан иккилии тонна буолар. Россия президенэ Владимир Путин Үлэ Геройа үрдүк ааты энергетика, культура, үөрэҕирии, спорт уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр биэс бастыҥ үлэһиккэ туттарда. Кинилэр ортолоругар ыраах Саха сириттэн республика норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Михаил Готовцев баар. Баара эрэ биэс сааһыттан ийэтигэр фермаҕа көмөлөһөн саҕалаабыт, 16 сааһыттан ыанньыксыттаабыт эдэркээн тыа уола Сүөһү иитиитигэр үлэлээн аны биэһинчи сылынан дойду кылаабынай саалатыгар туран тыл этиэм диэн санаабатаҕа даҕаны. Я взволнован, искренне благодарен вам, Владимир Владимирович, за эту высокую награду и уверен, ваше внимание даст огромные стимулы к достижению лучших результатов в животноводстве в нашей республике. Санатан эттэххэ, дойдуга Үлэ Геройа аат ааспыт сылтан сөргүтүллүбүтэ уонна Россия Геройа бэлиэ кэнниттэн иккис улахан суолталаах. Онон Михаил Готовцев бу үрдүк наҕарааданы сахаттан аан бастакынан чахчы да ылыаҕын ылла. Бу мин эрэ аҥардас ситиһиим буолбатах. Бу биһиги туох Танда олохтоохторо Уонна буоллаҕына биһиги удьуор бааһынай хаһаайыстыба бүтүн үлэлээбит, үлэлэспит, көмөлөспүт дьоннор барыларын ситиһиилэрэ диэн өйдүүбүн. Уонна инникитин өссө төһө күүһүм кыайарынан, сатыырбынан үлэлиэм уонна бэйэм уопуппун, билиибин, сүөһү үлэтигэр билиибин дьоҥҥо үлэһиттэргэ тиэрдиэм төһө кыайарбынан диэн эрэннэрэбин. Ити курдук симик бэйэлээх туруу үлэһит биһиги геройбут Михаил Готовцев төрүт дьарык сайдарыгар сыралаһар уонна билигин да кыах баар үлэлиэххэ эрэ наада диэн баран ыраах Москваттан төрөөбүт убаһалаах сайылыгар тиэтэйэр. Александра Соловьева, Наталья Сазонова, Евгений Петров, Василий Соловьев, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан, Москва. Бу чааска сахалы сонумут маннык салгы тылы коллегабар Сергей Алексеевка биэрэбит. Сарсын эмиэ саха телевидениетын сонуннарын көрүөххүт. Үтүө сынньалаҥ күннэри аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.